Peter lekhathot masa, bung 2, chang 1na pat chang 25 chan. Athupi: Songpi hingjing le namtheng. Chang 1. Hijeh chun gitlouna jouse le duha lheplhahna jouse chule phatlhemna le thangset chule kiseisetna jouse pailhauvin. Chang 2. Naosen sohthah bangin halpi beihel lhagao bongnoi chu ngaijin umun. Hichea chu huhhingna lama nakhantou theina dingun. Chang 3. Nanghon Pakai chu milungset thei ahi chu natepkha u ahitahle. Chang 4. Mihem paija um ahin, ahivangin Pathen dinga lhentum le hinna songpi manlutah ahin, ama henga chu nahung u ahin. Chang 5. Nangho jong chuche song hing bangma chu lhagao ina kisadoh nahiuvin, Jesu Christa vanga Pathen santheidol tah a lhagao longlhenna a thempu a pang dinga lhagao in khat hidoh nahitauve. Chang 6. Hijeh chun Pathen lekhabu a akisune, Veuvin, Zion a in ning songpi pen lhentum manlutah chu akidoi. Atahsana chu itinama jongle jachatna a chulou ding ahi, tin. Chang 7. Hichu atahsana nangho dinga manlutah ahi. Atahsan louho ding vanga hiti hi ahi: Insahon apaiju song chu aninga apipena panga ahitai. Chang 8. Chule kipalna song le suhkhelna songpi soh a ahitai. Amahon thu chu angailou jeh uva kipal lah ahiuve. Hiche dinga chu amaho gotsa jong ahiuve. Chang 9. Ahin nangho namlhen chom, lengthempu, vaipi theng chule ama a tum hidinga Pathen mite nahiu ahitai. Chutia chu muthima kona ama vah kidangtah sunga lut dinga nakoupau phatna chu naphondoh theina dingu ahi. Chang 10. Masanga chu mite hilou nahiu ahin, tuvangin Pathen mite nahitauve. Hepina changlou nahiu ahin, tuvangin hepina changa nahitauve. Athupi: Pathen lhachate bangin hingun. Chang 11. Ngaitahte ho, nangho mi gama cheng le kholjin nahiuve, tia nahenguva kahung tao ahi. Tahsa ngaichat thil chengse a konin kikangseuvin, hitiho chu lhagao toh kidou ahi. Chang 12. Chule chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un. Chutile akhang gilou tia amahon nangho naseisetnau chu amittah in nathilpha bol u chu muvintin, hiche thudol chu vetto a aum nile Pathen avahchoi dingu ahi. Chang 13. Pakai jalin mihem phudoh chondan thun nungun, lengpa chu mi jouse chunga vaipo ahi, tin. Chule chang 14. Gamvaipo ho chu mi khang gilou ho chunga phula ding le mi thilpha bol ho pachatna dinga ama sol ahi, tin athuvin nungun. Chang 15. Ajeh chu nanghon thilpha bol bolun, lungthim bei ho ngolna chu kasanmo helin lhaleu chun, hichu Pathen lunglam ahi. Chang 16. Nangho chamlen chonin chonun, ahivangin hiche nachamlen nau chu gitlou khuna nei hih un. Ahin Pathen sohte umdol tah in umjouvin. Chang 17. Mi jouse jabol soh keijun, sopi tapou chu ngailuvin. Pathen gingun, lengpa chu jabolun. Athupi: Christa thohna vetkah ding. Chang 18. Sohte ho, nanghon na Pakaite chengu gingun lang athu thuvin nungcham kimun. Apha le anunnem ho chang jeng hilouvin, lunggilou pu ho thun jong nungun. Chang 19. Mi khat tou Pathen ahet jeh in, thohdol louhel thohgim hen. Lunghemin thoh hamham le, hichu Pathen deilam ahin, pachat umtah ahi. Chang 20. Chonset jeh in min dengin lang thoh le chun, ipi pachatna nachan ding ham? Ahin thilpha bolin tohgimin thoh hat le chun, hiche chu bou Pathen deilam ahi. Chang 21. Hiche dinga chu kikou nahiuve. Nangho Christa khonung jui nahina dinguva, nangho jal a aman hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vetto a jui ding akoija adalha ahi. Chang 22. Ama chu achonse poi, akam sunga jong duha lheplhahna kimulou ahi. Chang 23. Houset achanin ahouse thuh poi, athohgim pet jong chun koima agihsal poi. Dihtah a thutanpa khut jenga bou akingaijon ahi. Chang 24. Aman eiho chonset jouse atahsa chunga apon, thing le geijin apodoh tan ahi. Hichu eiho chonset lama ithiuva, chonphat lama ihinna dingu ahi. Ama kijepna maha a chu nangho kiboldama nahitauve. Chang 25. Ajeh chu nangho kelngoi hon banga lamvaija nahiu ahin, tuvanga hi nalhagao chingpau le nakaipau henga hung kile kit nahitauve. Peter lekhathot masa bung 2, chang 1 apat chang 25 chan.